Hello friends, haino hai nong bagwi twi phaikha Kokborok kok to English sentence translation. Hwnkhe tini kokthai wngkha, bo belaino naithogo, bo belaino borok kaham, bo sak sakno belaino chalak uansugo, bo belaino thokai kok sao. Hwnkhe o belaino hwnmani kokno chwng bahai khe English bai translation khai kok sanai. Phaidi kaisa kaisa khe nai nailainai. Tomungno video naithokjakhe ba chini o video no like khaidi, tai channel no subscribe khaina ta pokdi. Hwnkhe chini tinini puila kokthai wngkha, bo belaino naithogo. Abono chwng English bai sanai, he is very beautiful. He is very beautiful. Oboni pore next wngkha, bo belaino borok kaham. Abono chwng English bai translation khainai, he is very good guy. He is very good guy. Hwnkhe next wngkha, bo belaino lachijago. Abono chwng English bai translation khainai, he is very shy, haiya khe ba she is very shy. Oboni pore next kokthai wngkha, bo belaino tongthok borok. Abono chwng English bai translation khainai, he is very funny guy. He is very funny guy. Aboni pore next wngkha, bo ano belaino thokai kok sao. Aboni English meaning nai, he talks to me very lie. He talks to me very lie. Aboni pore next wngkha, bo ano belaino jala riwi tongkha. Abono chwng English bai translation khainai, he has been very disturbing me. He has been very disturbing me. Hwnkhe aboni pore next wngkha, bo sak sakno belaino kaham uansugo. Abono chwng English bai translation khainai, he thinks very good guy himself. He thinks very good guy himself. Hwnkhe aboni pore next wngkha, bo sak sakno belaino chalak uansugo. Abono chwng English bai translation khainai, he thinks very clever himself. He thinks very clever himself. Hwnkhe tini jora tei aswkno video naithokjakhe ba like khaidi, share khaidi, tai comments khaidi. Hwnkhe chini Kokborok kokno awai khaina bagwi channel no subscribe khaina ta pokdi. Belai belai kheno hambai jotono no.